De YouTube, hoy les enseñaré cómo hacer un slime. Nomás los ingredientes, ya hice el slime. Nomás les iba a avisar que ya hice el slime. Nomás les voy a mostrar los ingredientes. Shampoo, o también puede ser que tengan acondicionador si les funciona el acondicionador. Salvo, maicena, un vaso si ustedes ocupan. Perdonen porque tengo las cosas allá y se muestran. Si ustedes oyen ruidos, perdón por los ruidos. Un bol y una cuchara. Más o menos que tengan la consistencia, lo tienen que amasar. Puede ser que ustedes tengan colorante, pueden echarle colorante o no. Eso es todo, amiguitos de YouTube. Y bueno, el video fue un poquito corto. Bueno, adiós, suscríbanse, espero que les haya gustado. Nada más les iba a enseñar los ingredientes que tienen en casa. Y eso es todo.